Bagaimana yang akan dijelaskan? Seterusnya, yang keenam ialah mengubah niat. Maksudnya dia jadikan sembahyang. Pasal datang sibuk kuliah lagi, makanan lagi ada tamu, kerana lagi datang. Sudah tergelur dia sekiranya. Kalau dia sudah terdekat, dia akan mengubah niat untuk memberhentikan sembahyang pun boleh menyebabkan sembahyang tadi batal. Yang ketujuh, membelakangkan kiblat. Macam tadi dijelaskan untuk menyempurnakan sembahyang tadi wajib menghadap kiblat. Tapi sekiranya tadi tidak menghadap kiblat, jadi sembahyang berjalan batal. 8 akan atau minum. Yang ke-9 ketawa, dan yang ke-10 murka. Jadi ada 10 perkara ini akan mengatakan. Yang pertama, bercakap dengan sengaja. Apa ni? Kata-kata selain daripada Al-Quran, zikir dan doa, kata-kata yang membatalkan sembahyangnya apa? Apa jenis perkataan? Apa saja yang dikeluarkan daripada mulut kita ni? Kata-kata yang mengandungi 2 huruf, bukan 2 patah perkataannya, 2 huruf. Bisa berikan sekarang ya. Mengandungi 2 huruf dan lebih, walaupun tidak memberi apa-apa pengertian pun boleh membatalkan sembahyang. Tapi ini kadang ada diuraikan, artinya bercakap dengan sengaja, ya. Artinya kalau 2 huruf atau lebih walaupun tidak memberi apa-apa pengertian maka akan membatalkan sembahyang. Jadi ini adalah berdasarkan pada hadis baginda sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Muslim. Maksud hadis ininya kan tadi sembahyang ini, ibadah salat ini, kata-kata manusia tidak wajar di dalamnya walau sedikit pun. Artinya kalau tadi sembahyang dan tadi kan bercakap yang perkara dunia, ya, tadi kan menghadap Allah. Jadinya dalam sembahyang kita ini tadi kan fokus untuk berzikir, berdoa, bertasbih apa. Artinya sininya dalam sembahyang kita ini ia adalah semata-mata untuk bertasbih, bertakbir dan membaca Al-Quran. Jadi akidah yang ada perlu di dalam sembahyang kita ini. Okey, jadi di sini bercakap dengan sengaja ni jika berkata-kata dalam solat kan tadi poinnya dengan sengaja, ya. Tapi apa halnya kalau ini sengaja terlepas banyak sengaja macam mengantuk tidur, ataupun barang gugur terlalu keluar kerana tidak sengaja atau terlepas cakap tanpa apa-apa maksud ataupun jahil. Artinya ia ini tahu hukum percakapan batal contohnya, ya. Jadi perbuatan itu dimaafkan, tidak batal solatnya, tapi bersyaratnya yang indah sengaja dia bersyarat, bukan indah batal semata-mata, tapi bersyarat. Syaratnya percakapan itu adalah kadar yang sedikit. Okey, apa suka-sukanya kadar yang sedikit? Tidak lebih 6 patah perkataan. Kalau sengaja walaupun berhuruf walaupun ada bagi makna walaupun ada bagi apa-apa, tapi kalau sengaja tetap batal walaupun berhuruf. Tapi kalau tidak sengaja, contohnya tidak tahu hukum ataupun ia terlepas cakap, jadinya bersyarat tidak boleh lebih 6 patah perkataan. Memang apa yang aku berpikiran, ya? Memang kalau kalau sekiranya lebih daripada 6 patah perkataan, walaupun ini pikiran, walaupun ini pakai lakan, kalau lebih daripada 6 patah perkataan membatalkan. Tapi kalau kurang daripada itu, ia tidak membatalkan sembahyang. Maksudnya dikira tu mantap dia. Dikira berapa patah perkataan? Memang tunggu lama. Belum lipas 6 patah perkataan. Artinya sini poin pentingnya kalau sengaja mengeluarkan ataupun bercakap kita boleh lebih daripada 2 huruf. Walaupun 2 huruf tetap membatalkan sembahyang kalau dengan sengaja. Tetapi kalau dengan tidak sengaja bersyarat tidak lebih daripada 6 patah perkataan. Ya. Okey. Tetapi jika keadaan artinya kalau ia percakapan itu banyak seperti lebih 6 patah perkataan, batal salatnya walau
batal. Islam itu pun ada ilmunya, katalah dilihat pada sengaja ataupun tidak. Oke, yang kedua, perbuatan atau pergerakan yang banyak. Ini pun saya kurang confuse-nya. Cuma karena yang bergerak ini asal bergerak batal kan juga. Mana boleh menggerak batal itu contohnya. Tapi ada singkatan itu. Maksud ukuran perbuatan ialah ukuran perbuatan yang membatalkan sembahyang ialah 3 kali pergerakan secara lebih ataupun berturut-turut. Pergerakan itu berturut-turut. Batal balar bergata yang sebenarnya gara-gara ya. Karena pergerakannya itu 3 kali berturut-turut, maka itu yang dimaksudkannya perbuatan yang banyak. Oke, ukuran berturut-turut ini adalah berdasarkan adat kebiasaan pandangan kita ni. Maksudnya kalau bagi tadi berturut-turut ini macam mana? Antara satu pergerakan kepada satu pergerakan ini ada gap kan? Sini datang, sini datang, sini datang, sini datang. Contohnya lah gara-garaan. Artinya kalau berturut-turut maka itu membatalkan sembahyang. Dan perbuatan yang dilakukan yang boleh membatalkan sembahyang ini adalah menggunakan anggota yang berat. Maksudnya barat ke kanan di barat. Yang boleh terasa dulu. Masa ini sudah di barat ya. Maksudnya anggota yang berat adalah anggota yang berseni. Tangan, ya. Tangan, kaki, dan kepala. Sibuk cuma ni. Kalau lepas banyak membuat artinya kalau 3 pergerakan ini dilakukan secara berturut-turut, jadi itu membatalkan sembahyang. Jika tapi kan tadi syaratnya berturut-turut kan? Apa halnya tadi lakukan tapi ini berturut-turut? Jika 3 pergerakan atau lebih itu dilakukan berselang-seling. Contohnya Ani contoh. Tanya deh. Ada gap kan? Ada jarak antara pergerakan yang pertama, pergerakan yang kedua, pergerakan yang ketiga. Sebenarnya. Itu tidak apa-apa. Walaupun lebih. Pasal apa? Ia tidak berturut-turut. Walaupun dalam satu perbuatannya, walaupun dalam satu rakaat. Tapi kalau kan belum niat itu, jadi itu membatalkannya. Kalau berturut-turut pergerakannya dan menggunakan pergerakan anggota yang berat. Contohnya kalau tadi melangkah, kan kalau sekiranya bayar berjemaah ada kosong seperti tadi Pak sasar kan contohnya lah. Kalau bergerak ini pun jangan contoh, tapi ada caranya supaya tidak tadi batal sembahyang. Caranya macam tadi berselang-seling. Langkah sikit berhenti, langkah lagi, sembahyang pulang ya. Dan lagi berhenti. Setiap satu langkah berhenti. Ataupun sediakan langkah ke depan kan pun boleh, tapi sama macam tak. Ada jangan. Itu betul-betul kan? Kalau kan melangkah, langkah sikit, contohnya langkah lagi sikit. Kalau memerlukan tadi untuk berjalan ke hadapan, kalau tidak jangan. Lebih baik sikit lah. Ini anda, ya. Kalau sekiranya pergerakan pertama, kedua dan yang ketiga berselang-seling, maka itu tidak membatalkan sembahyang. Jangan saja pergerakan itu berturut-turut. Aku pada susah disediakan, tapi itu nyatu membatalkan. Oke, apa halnya kalau jari? Atau sembahyang pun sama. Kita lagi cuma ya sekiranya. Oke. Jari ini dia tidak dianggap anggota yang berat. Tadi kira ringan sedikit ya. Tapi dia perbuatan ringan tidak membatalkan sholat walaupun bersambung-sambung. Tadi cuma kita sembahyang sekiranya. Oke. Tetapi tidaklah dikatakan masalah apa? Macam orang main-main Pak. Tadi kan sembahyang kan fokus. Tadi kan menghadap Allah. Kan tadi kan main-main cuma ni. Kalau pagi tadi kalau yang jadi cuma segoreng Pak. Kan? Artinya kalau tadi main-main dia, jadi umpama contohnya itu macam bermain-main. Jadi hukumnya adalah makruh, cuma tidak membatalkan sembahyang. Seperti menggerakkan jari, tapi kalau jari tapi digerakkan dengan tepat sekali,
berturut-turut pergerakan pertama, kedua dan ketiga. Ya. Jadi saya rasa sepuluh tak ada habisnya. Kalau tadi dalam semasa tadi melakukan sembahyang, tadi berhadas, maksud hadasan, hadas kecil kah, hadas besar kah, tadi ada terkeluar sesuatu kah, apa yang menyebabkan wudu tadi batal, maka sembahyang tadi pun batal. Jika orang yang sedang bersolat tiba-tiba berhadas, maka batal solatnya. Kalau tadi ada terasa keluar sesuatu daripada yang didapat seperti belakang, maka itu membatalkan sembahyang tadi. Namun berhadas selepas salam yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Dan sebelum salam yang kedua, maka sembahyangnya sah. Pasal apa? Rukun tadi ingat rukun apa? Salam yang pertama sahaja kan. Jadi jangan disambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan disambung. Pasal apa? Pasal sudah jangan disambung. Jadi cukup sampai tadi salam yang pertama. Salam yang pertama rukun, salam kedua sunat. Artinya sebenarnya walaupun tadi cuma Assalamualaikum warahmatullahi. Habis sama itu sekiranya aku sudah habis. Jadi sunat lagi tadi sambung ya. Ya. Yang keempat, terkena najis yang tidak dimaafkan. Kasihan ke najisannya ada je dimaafkan, banyak dosa di soalnya. Okey. Jika terkena najis yang tidak dimaafkan, contohnya darah yang banyak, darah yang mengalir, contohnya apa lagi contoh-contoh najisannya? Darah, nanah, apalagi yang biasa yang tidak terkenal darah, nanah, muntah, contohnya. Kalau sekiranya terkena pada baju talikan, kepada salikan tempat sembahyang tadi, maka batal sembahyang. Okey, tapi apa contoh najis yang dimaafkan? Iya. Najis yang dimaafkan. Air liur najis kan? Atau cuma tadi menadam ke najis? Air liur bukan najis okey, cuma tadi kan menadam, bukan. Kecuali kalau air liur itu bercampur darah, najis darah, dia campur najis. Tapi najis yang dimaafkan ini contohnya apa-apa najis tapi sikit. Contoh darah yang sikit benar-benar ataupun darah yang tidak mengalir. Contoh apa? Manis 17 sekiranya. Sini berjerawat contohnya. Tadi ada darah, tapi darah itu tidak mengalir. Dan ia berdarah itu adalah dengan sendirinya. Bukan hasil berkacau macam, tapi ia sendiri berdarah. Selagi darah itu tidak mengalir, lagi beri najis yang dimaafkan. Tapi kalau dia sudah mengalir, maka itu dia batal. Ya, contoh najis yang dimaafkan dan yang tidak dimaafkan. Ini pun juga masalah tadi lah, especially ini ya, ternyata tadi kan pakai telepon, kain telepon mana lagi kadang-kadang ada yang udah karena saya angin sikit sudah berapa itu ceritanya ya, especially tadi sujud. Paling baik tadi kan menjaga aurat tadi sujud ya. Satu dah kalau lebih baiknya tadi perempuan ini sembahyang pakai suket bahas untuk melilakkan supaya tidak nampak aurat. Jika aurat terbuka tanpa sengaja, macam tadi juga macam masa bercakap pun mesti ada dengan sengaja dengan ini sengaja ya. Jadi aurat ini pun juga sama. Jika aurat terbuka tanpa sengaja, maka solatnya tidak batal. Tapi bersyarat ini sama. Artinya kalau terbuka dengan tidak sengaja bersyarat. Syaratnya apa? Kalau tadi nampak tadi sudah ada ujung-ujung jari tadi, tutup dengan segera aurat. Tapi sama macam tadi perlu berhati-hati, jangan tangan tadi bergerak lebih daripada 3 kali. Kalau ini cuma ni, tapi apa? Bergerak lebih daripada 3 kali. Tapi kalau kamu tutup dengan segera, masalahnya cepat tu. Tadi tutup dengan segera. Syaratnya tutup dengan segera. Barulah tidak batal sembahyang. Tapi kalau tadi itu, kaki itu nampak. Gerakannya, baru tadi tutupnya. Ini dengan segera kan tahu? Batal sembahyang. Artinya once tadi terlihat aurat tadi terbuka, tutup dengan segera. Ya? Okey, macam ni. Jika aurat terbuka berulang-ulang kerana dipanggil, masalahnya itu full. Lebih daripada 5 persen itu wadahnya. Jadi ngam-ngam lagi kain ini yang macam kain yang nipis. Asal tekan angin terapam. Ya? Jadi kok ya,
Jadinya jika aurat terbuka berulang-ulang kerana dingin angin, jika melakukan pergerakan yang banyak dan berturut-turut kerana untuk menutup kembali auratnya, maka aku tetap membatalkan sembahyang. Salah minum kuat, angin kembali-balik ni. Jadi itu membatalkan kerana apa? Berpada seperti macam yang tadi, pergerakannya lebih daripada 3 kali. Ya. Okey. Seterusnya, yang tadi kan ya, apa di dalam sembahyang tadi kan tadi niat kita tadi sahaja aku sembahyang pada subuh 2 rakaat kerana Allah Taala. Tadi kan sembahyang kan, ya. Jadi keazaman tadi untuk melakukan sembahyang. Okey, jadinya sekiranya sedang tadi bersembahyang ini adakah baik sudah istilah apa? Ini lagi kerana ternyata datang awalan ni. Mungkin yang setelah sekiranya berhenti dah. Kalau ada rasa azam di hatinya, terdetik di hatinya akan memberhentikan sembahyang, maka itu boleh menyebabkan sembahyangnya. Jadi perlu niat itu betul-betul. Ya, lurus tadi sembahyang saja. Artinya tadi mesti fokus, mesti khusyuk. Jangan tadi ingatkan yang dunia-dunia tu. Yang ketujuh, membelakangkan kiblat. Ini mungkin kalau yang logiknya kalau boleh berlaku kalau sebenarnya sembahyang dalam keadaan yang terlalu ramai lah, contohnya macam kalau di Mekah betul aja. Kan Arab ini komunitas macam sekitarnya. Okey, sekiranya tak lebih ke atas komunitas tadi sampai dari terpusing badan, ya. Okey, kalau sekiranya badan itu jika dipusingkan oleh seseorang dengan sengaja, dada tadi kan masih menghadap kiblat, okey? Ini boleh dada ke sirih dan macam mana? Yang penting apa? Dada yang menghadap kiblat. Okey, kalau sebenarnya terpaling, maka batal solatnya kecuali ia berpaling kembali menghadap kiblat dengan segera. Macam tadi sekiranya dah orang sudah nak ia sampai terpusing, palingkan semula. Jangan dibiarkan macam orang terpulang dia balik semula. Kalau sudah dia terpusing dadanya, palingkan semula dengan cepat. Artinya kan dalam perkara yang membatalkan ini kalau tidak betulkan dengan segera, ia akan menjadi batal. Ya. Berikutnya ya, cepat dia bercakap dengan sengaja, apa lagi? Terbuka aurat dengan sengaja, makan atau minum. Apa maksudnya sini? Makan atau minum walaupun sedikit. Artinya kan makan dan minum diharuskan di luar sembahyang. Dalam sembahyang adalah lebih tadi apa? Makan ataupun minum. Okey, ini masalahnya kalau sekiranya lapasnya makan tahu sembahyang, ini lagi terus gigi. Okay, ada celah-celahnya tu, pakai daging, itu hanya pakai sayap. Okay. Jika terdapat sisa makanan di celah gigi, amai tahu juga dalam sembahyang lidah ini menguret talan contohnya. Lalu ditelannya, maka perbuatan tersebut boleh membatalkan sembahyang. Walaupun sebenarnya niat tadi pakai makan kan, masalah apa? Yang ada di celah-celah. Jadinya oleh karena ditelannya, maka itu boleh membatalkan sembahyang. Tapi sama jenis ada sama macam yang tadi ni, mana-mana hukum yang membatalkan ini dia tidak harus hukum dari asal makan batal tidak, tapi dilihat dia punya kuantitinya, anak sedikit. Jika terlupa, Islam ni dia menjualkan apa berusaha tadi kalau orang itu sekiranya dia tahu, ia belum tahu hukumnya, apa dia dalam keadaan terlupa, ini sengaja. Jika terlupa atau jahil, tapi ia terlalu itu dalam kuantiti yang sikit. Sekarang saya jelaskan apa yang sikit, apa yang banyaknya. Kalau tertelan dalam kuantiti yang sedikit, maka tidak batal salatnya. Yang penting syaratnya ia lupa. Astagfirullahaladzim, sekali benar-benar kenapa-napa sembahyang lupa. Ya? Kalau dia lupa ataupun dia tidak tahu hukumnya, maka tidak membatalkan. Yang penting yang ditelan itu kuantiti yang sedikit. Okey, tapi kalau makan dengan kadar yang banyak, contoh sampai tadi kita ambil mie mangkok makan contohnya, maka batal sembahyangnya, batal salatnya walaupun tidak sengaja. Artinya poin penting di sini kalau banyak, walaupun tidak sengaja lupa, itu tetap batal. Tapi kalau sekiranya ia lupa tapi dalam kondisi yang sedikit, maka itu tidak membatalkan. Okey, sekarang ada singkatan di sini. Apa maksud sedikit itu? Ini saya
Tadi lihat kepada sengaja atau tidak. Dia sengaja menahan ataupun tidak sengaja, termakan ataupun makan. Ya. Kalau sengaja melakukan, walaupun mana-mana kadar yang ditelannya tetap batal. Kenapa? Sengaja. Ya, artinya perbuatan dalam sembahyang ini kalau tadi apa? Perbuatan yang boleh membatalkan ini kalau kita disengaja buat dan tahu hukumnya, tapi kita ini buat maka tetap membatalkannya. Sikapkah banyakkah tetap akan membatalkan. Namun kalau tidak sengaja, yang macam tadi, disyaratkan makanan itu banyak barukah batal. Kalau sikap tidak membatalkan kalau tidak sengaja. Okey, apa yang tidak sunatan? Yang sudah terlihat punya ringkasan. Karina, apa kalau bagi tadi banyak ini macam mana? Sikit tadi macam mana? Ya. Para ulama fiqh menyatakan kadar banyak ini macam mana? Para ulama fiqh menyatakan tentang kadar banyak. Maksudnya kadar banyak ini sebiji, kadar sebiji kacang. Bukan seluruh lima, satu saja. Kan? Atau yang kita jadikan sebagai banyak. Apabila lebih besar daripada itu, maka yang akan dikira membatalkan sembahyang. Artinya kalau sekiranya kadar yang telah ditelan itu sikit kurang daripada sebiji kacang, lalu tidak membatalkan. Tapi kalau lebih besar daripada ini pun sama saiznya kurang lebih anggaran sebiji kacangnya, ini adalah dikira banyak dan dia membatalkan sembahyang. Ya, satu sudah bagi semua itu lah, satu biji kacang. Semuanya. Nah, ini pun ni. Kadang-kadang macam kita katakan, sebelum sembahyang lepas ni aku berlebon, lepas sembahyang ingat yang tadi kawan aku berlebon ni tak tahu contohnya. Okey. Maksud sini yang ketawa yang sampai mengeluarkan suara. Aku tahu yang lain kita, kita bahasa bahasa. Jika jelas, gelak atau ketawa daripada satu atau dua huruf yang dipahami, dan saya tahu macam mana terus kerja, mana-mana kedua huruf yang boleh dipahami, maka batal sembahyangnya. Tadi ketawa adalah sembahyang. Tapi kalau senyum, lebih pada galak. Kalau senyum saja tanpa mengeluarkan suara, maka itu tidak membatalkan. Ya, jadinya tadi dalam tadi sebelum sembahyang ini untuk tadikan menyempurnakan solat selain daripada tadi mengetahui segala rukun, segala bacaan, segala perkara sunat perlu terjaga sembahyang ini daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan sembahyang. Jadi perkara yang membatalkan sembahyang yang tadi itu semuanya ada tertakluk kepada syaratnya, ya, dilihat kepada sengaja ataupun tidak sengaja. Ya. Jadi seterusnya tadi seterusnya tadi kami berkomitmen untuk mendengar bacaan surah Al-Fatihah dan saling sama-sama tadi kan membetulkan ataupun memperbaiki bacaan.